Nuestro viaje duró 21 horas y 5 minutos. Oye, ¿y si nos quedamos con lo que acabamos de escuchar? ¿Es en serio? No tenemos que estar entretenidas todo el tiempo, ¿o sí? Quisiera vivir a través de algo. ¿No lo haces ya? No. Lo único interesante de 2002 es que es un políndromo. Está bien, tu vida es la peor de todas. Tú ganas. ¿Es en serio? ¿Ahora estás enojada? ¿Solamente porque quería poner un poco de música? No es eso, es que estás siendo ridícula. Tú tienes una gran vida. Lo siento, no soy perfecta. Nadie te está pidiendo que lo seas. Simplemente considéralo. ¿Podrías? Odio este estado. Odio estudiar aquí. Odio California. Yo quiero ir donde está la cultura, la costa este. Tu papá y yo apenas podemos pagar la matrícula estatal. Tú querías eso, no yo. Tu hermano que es muy inteligente, ni siquiera puede conseguir un trabajo. Él y Shelly tienen trabajos, tienen empleos. Ellos trabajan en un supermercado. Eso no es una carrera. Y ellos fueron a Berkeley. En la compañía de tu papá están despidiendo a mucha gente. ¿Eso lo sabías? No, claro que no. Porque no te interesas en nadie más que no sea en ti misma. Tu escuela ya es un lujo. Tú querías eso, no yo. Miguel vio cómo alguien era apuñalado frente a él en su escuela. ¿Me estás diciendo que eso es lo que quieres? ¿Ver a alguien ser apuñalado frente a ti? Él apenas vio eso. Yo quiero ir donde está la cultura, como Nueva York, ya te dije. ¿Cómo diablos creó una snob así? Al menos a Connecticut o New Hampshire. ¿Sabías que los escritores ahí viven en el bosque? Ni siquiera podrías entrar a una escuela así. ¡Mamá! No pasaste ni tu examen de conducir. Sí, porque no me dejaste practicar. Mira, la manera en la que trabajas y la manera en la que no trabajas, ni siquiera vales la matrícula estatal, Christine. Llámame Lady Bird. No, ¿sabes qué?